Nita Isa, man, kalimot ka? Musta naman ito imuuta? Kung saan naman ito imuha na to? Katong di pa ulos ni ka? Ditso na yung go. Bisag problemado kay ko. Pero karon naningil ko gusto kabuan na abot na lang og tuig. Wa jud ka nakahuna-huna og bayad. Ha? Wala palagi ko rundo. Broke pa do. Wala kay kabayad pero nakita hindi ka naligo kag dagat. Gajalibi ka. Yadto kag plaza, ga coffee ka. Wala palagi ko ron, bay. Bay. Wala pa ka? Wala palagi ko ron. Yaw ako di muhud. Nga ano nindot magigmag si motor. Ha? Pinutang naman dito eh. Sus, alay na mo diri mong gay. Ano man? Bagay ta pasingot lang, ha? Sabi, kwarta raman. Kwarta mo do. Kwarta. Ganang kag quits ta. Sa ba ako mga Parang buhaton? dili. Nya, Layat ubos ikatulo. bayad na lang ko eh. Ano ba?